ASEAN gi summit Myanmar Junta Yaohalloidouri Association of Southeast Asian Nation ASEAN Laibak Singi Oiba Summit Ama Saliba October Tha Sigi Kuntaruktage Kunganipan Pauba Numit Humni Chupna Pangthokodoriba Sida Myanmar gi Junta Lusingba Min Ong Layingbu Barton Taudanaba Warep Laukre Handaki Mipamasida Mahak Yaohalloidouri Haina Yanakhe Southeast Asia Laibak Singi Apunba Association Asina Marang thadorkiba statement amagi matungin Myanmar junta na laibak aduda leiriba miyambu kahenba niti chathaduna inai tanahaliba thawong adubu akanba mawongda condemn tawkhe ngahan athengbada pangthokiba association asigi emergency mifam amada association asida yauriba laibak singge foreign minister singna junta lusingba sida barton pidanaba wafam yanakhibane Myanmar da democratic lengak pairambe civilian leader Aung San Suu Kyi bu Tanthokuna tangdu leitadaba miyamgi punsi mahingama thokhaliba dugi matangda ASEAN ge mihut sing Myanmar da tharaktuna yengsinaba wafam hogdokibada military leader asina ayaba pikhidaba adugi matangdasu foreign minister singge mifam aduna yamna kanna pendaba phongdokhe sahi asigi February amada Myanmar military na khangawdana ku tawduna democratic oiba lengak singthakraba matungda ASEAN laibak singge mifam da military leader asida point mangage Thaurang ama thabak oina pangthoknaba khangangrabasu ngasi fauba khumang yangsinna thabakta onthokte haiba wafam mifam aduna nahongna ningsingkhe association ge atai member kharana de Myanmar da henba matam kharaga hena piduna laibak aduda tangdu leitaba miyamge punsirol ama hanjil hananaba khudong chaba PC haiba wafam hogdokhe mifam aduna Myanmar ge rajniti ga mari lainadaba non-political representative ama Barton tauba hainasu yanakhe ASEAN laibak singge mifamda Myanmar gi mihut ama tangai fadana yawhangadabane laibak adugi damag akhanana reservation thamgadabani haiba wafam ama leiba maramna laibak adugi military lusingbabu Barton taudrabasu rajniti ga mari lainadaba atopa mihut ama Barton taunaba wafam ase yanakhibani haide aroibada tabiriba pumnamakpu thagatsari